بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тӀехьарча деношка хьоахадаьд бусалба наьха дуӀа деза хилар. ДуӀанца бусалба наха шоашта тӀадоагӀаш долаш дола во, бала, сагото дуӀанца юхатохалга. Иштта вай хьоахадаьд Даьлах кхерарца, Даьлах кхерар совдаккхарца, Дала масса йолча саготонах, халонах вай кӀалхардоахаш, Дала вайна кӀалхардала моттиг хьаелларгйолга. Иштта тахан хьоахадергда вай бусалба нахага йолаш йола сагото, халахетар дӀадоаккхаш долча бахьанех бахьан да Дала ший пайхамарга да вайна хьакхайкадар. Из малагӀа да? СагӀаца дола хӀама да из. Вай сагӀа даларца, сагӀо вай чӀоагӀдеш хилар, сагӀо бала юхатохаш хилар. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «حصنوا أموالكم», шоай рузкъаш чӀоагӀделаш, «بالزكاة», закат дӀадаларца. Оаш закат дӀалуш хуле, парз закат, Дала шун рузкъаш чӀоагӀдергда шоана. «وداووا أمراضكم», шоай лазарашта, цамогаш болча унахошта дарба делаш, «بالصدقة», сагӀаца, аьннад. «واستقبلوا أمواج البلاء», тӀабоагӀаш бола балан толгӀенашта, тӀайоагӀаш йолча саготон толгӀенашта, масал доаладаь толгӀен, фордан толгӀенаш санна, из бала теркалбаь, цунна духьал дерзалаш, сенца? «بالدعاء», Даьлага дуӀа дарца. «والتضرع», Даьлага хьоастадаларца, йоах. Вайна тӀехьа да, вайна Дала деннар чӀоагӀа герз да дуӀа дар. Бусалба наьха герз дуӀа да, дуӀанца, сагӀанца, Даьлага хьоастадаларца, вай вӀаший хьоастадаларца. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, МуӀазу Жабал воӀо дийцад ер, Даьла раьза хилва цунна, аз аьлар, йоах цо: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أخبرني, хабар дувца сона, بعمل يدخلني الجنة, со ялсмале вахийтаргволча Ӏамалаца, ويباعدني من النار, жожагӀатенах со гаьнавоаккхаргволча Ӏамалаца». قال, Элчано аьлар: «لقد سألت عن عظيم», Ӏа хьахаттар доккха хӀама да. «وإنه», из Ӏа хьахаьтта хӀама, «ليسير», атта да хьона из, «على من يسره الله تعالى», Дала атта даьчоа атта да хьона из. «تعبد الله», Далла гӀулакх делахь, «لا تشرك به شيئا», Даьлаца хӀама новкъост ма тохалахь, «وتقيم الصلاة», ламаз делахь, «وتؤتي الزكاة», закат дӀалелахь, «وتصوم رمضان», мархий бетта марха кхабалахь, «وتحج البيت», хьажцӀа вахе, хьажол делахь, аьнна, иштта Элчано хьоахадаь дола хӀамаш да. Тахан вай ламаз цӀена хила деза, марха цӀена хила деза, закат дӀадала деза вай. Закат Даьла парз да, закат, сагӀа бусалба наха юкъе совдаьлча, тӀа мел доагӀаш дола во хӀама юхатохаш дола бахьан да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «اكفلوا لي بست», ялх хӀама шуга хьатӀаэцах аз, йоах пайхамаро. «أكفل لكم بالجنة», шо ялсмале гӀоргдолга аз хьатӀаэц шоана, йоах. Ялх хӀама оаш дӀаэца, шо ялсмале гӀоргдолга аз хьатӀаэц шоана. «قلت ما هي يا رسول الله», хӀай Даьла Элча, фу хӀамаш да уж, аьнна хаьттача, «الصلاة», ламаз, «والزكاة», закат, «والأمانة», тешам, «والفرج», Ӏоврат, «والبطن», кер, «واللسان», мотт. Уж ялх хӀама дӀаэца, Даьла раьза воацача хӀамах, Дала хьарам даьча хӀамах уж лорадергдолаш, шо ялсмале дахар аз хьатӀаэц шоана. Элчано цӀаькха а йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «من أدى زكاة ماله», ший рузкъан закат дӀаденна саг, «فقد ذهب عنه شره», цунна тӀадоагӀаш дола во хӀама Дала юхатеха ва из, во хӀама дӀадаьккха ва из. Дала Къуръан тӀа йоах: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما تقدموا لأنفسكم», шоай дегӀамашта оаш хьалхадоаккхе, «من خير», дика, «تجدوه عند الله», Даллагара корадоагӀаргда шоана из, «هو خيرا», дикагӀа долаш, «وأعظم أجرا», йоаллагахь доккхагӀа долаш. Дика хӀама де деза, дика хӀама вай хьадойя, Дала вай хьадаь дика хӀама доадергдац, Даьла зулам деш вац, Ӏа хьадаь долаш дола дика дӀакъайла хьожаш вац, Ӏа даь доацаш дола во хӀама хьона ӀотӀаязде вац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما نقصت صدقة من مال», Ӏа сагӀа дӀаделча, сагӀано хьа рузкъа эшадац хьона. «وما زاد الله عبدا», лай соввалац шоана. Дала лай совваккхац шоана, «بعفو», цо гешт дича, саго гешт дарий, аз Даьла духьа гешт даьд аьлча, «إلا عزا», гӀозаленгахь, сийленгахь мара Дала совваккхац шоана из. «وما تواضع أحد لله», Даьла духьа ший бусалба вешийна саг хьоаста ма луц шоана, «إلا رفعه الله تعالى», лакха волча Дала шийгара из лакхвоаккхаш мара. Вай вӀаший хьоастадалар, Даьла духьа вай вӀаший хьоастадалар Далла дукха дезаш дола хӀама да из. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «ما نقصت صدقة من مال وما مد عبد يده بصدقة إلا ألقيت في يد الله قبل أن تقع في يد السائل». СагӀано рузкъа эшадац шоана, саго Даьла лаьца ший кулг дӀакховдадац, сагӀа дӀадала аьнна. Цо из дӀалуш дола сагӀа дехаш волчунна бе из Ӏодожалехь хьалха, цунга из дӀакхачалехь хьалха, Даьлага из дӀакхоачаш мара. Иззал сиха Дала маьл луш дола хӀама да сагӀа. Элчано йоах ший хьадисагахь, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «ظل المؤمن يوم القيامة صدقته». Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахь Дала махьшаре Ӏи дергда шоана, хӀара къонахчун Ӏи ший сагӀанца хургда шоана. Ӏа деннача сагӀано Ӏи деш хургва хьо, аьнна. ЦӀаькха а йоах элчано, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, иштта сагӀано: «لتطفئ عن أهلها حر القبور», каша йӀовхал, каша Ӏазап юхатохаш дола хӀама сагӀа да шоана. ТӀабоагӀаш бола бала юхатохаш дола хӀама сагӀа да шоана. Бала тӀа ца байташ соцабер сагӀа да шоана. УнхӀочоа дарба дер сагӀа да шоана. Каша Ӏазап юхатохар сагӀа да шоана. Къематдийнахь махьшаре хьо Ӏинкал оттавер сагӀа да шоана яхаш, иштта сагӀа дозал хьабелгалдоах вайна. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: «لن تنالوا البر», шо кхаччане дикаленга кхоачаргда ма дац шо, «حتى تنفقوا مما تحبون», шоашта дукха дезаш дола хӀама оаш сагӀийна дӀадаллалца, йоах. Совдаьннар ийшар доацаш дикагӀа дар, шоашта дукхагӀа дезар сагӀийна далар аьнна, иштта Дала Къуръан тӀа хьехаду из. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «ليق أحدكم وجهه النار», шух цхьанне ший юхь лорайойла, ший юхь лорайойла жожагӀатенах, «ولو بشق تمرة», ах хурма сагӀийна а. Сага мотт, Даьллахьа, цхьанне дукха сагӀа лу, сога дала кӀезига мара дац аьнна. Амма бакъда цхьа шай 100 000 шаьла котдоалаш да шоана, йоах. 100 000 долчо дукха долчара лу, е цаӀ мара доацачо, цаӀ мара шийна юхе ца дуташ, цаӀ цо дӀаделча, цо дукха денначун нийсса Дала дӀаоттаду хьона из, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «باكروا بالصدقة», сагӀаца, Ӏуйррехьа сагӀа дӀалелаш, «فإن البلاء», бала, «لا يتخطى الصدقة», сагӀал хьалха балац шоана. СагӀал чӀоагӀагӀа бац шоана из бала яха маӀан да цун, сагӀано бохабу шоана из бала, Ӏуйррехьа сагӀа дӀалелаш, йоах вайга. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: «تصدقوا», сагӀа ле, «فإن الصدقة», сагӀа, «فكاككم من النار», жожагӀатенах шо кӀалхардоахаш да шоана сагӀа, сагӀа дӀале, аьннад пайхамаро. Анасу Малик воӀо дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна. Элчано йоах аьнна: «إن الصدقة», сагӀа, «لتطفئ غضب الرب», Даьла эгӀазло дӀайоаккхаш да шоана из. Даьла эгӀазло дӀайоаеш да шоана из. «وتدفع ميتة السوء», во валар юхатохаш да шоана. СагӀа дала деза вай, сагӀангахьа совдовла деза вай. Яхья МуӀаз воӀо йоах: «ما أعرف حبة», цхьа бурталг бовзац сона, цхьа фиг бовзац сона, «تزن جبال الدنيا», дунен лоамашца тарзаца оза йиш йолаш, лоамал безагӀа болаш, «إلا الحبة من الصدقة», сагӀийна бенна бурталг мара бовзац сона, йоах цо. Иззал Далла гарга беза ба из, дунен лоамал безагӀа ба из. Иштта гучахь сагӀа далар, къайлагӀа сагӀа далар. «إن الصدقة السر», къайлагӀа Ӏа сагӀа далар, къайлагӀа луш дола сагӀа, «تطفئ غضب الرب تبارك وتعالى», Веза-Воккха вола Даьла эгӀазвахача, цун эгӀазло дӀайоаеш, из эгӀазло дӀайоаккхаш да шоана къайлагӀа луш дола сагӀа аьнна, иштта Элчано хьоахадаьд. Иштта قال ابن أبي الجعد яхаш вола саг хьехаво, цо аьннад яхаш: «إن الصدقة», сагӀа, «لتدفع 70 بابا من سوء», 70 воча хӀаман, во хӀама тӀадоагӀаш йола, хьайийлла йолаш йола 70 ниӀ дӀакъовл шоана сагӀано, аьннад цо. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: «اليد العليا», лакхера кулг, хӀама дӀателаш дола кулг, «خير», дикагӀа да шоана, «من اليد السفلى», лакхерча кулгал. «والعليا», из лакхе долаш дола кулг малагӀа да аьлча, дӀалуш дар да, лохера кулг дӀаийдеш дар да, лакхера кулг дикагӀа да шоана, йоах пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Иштта сагӀанца, дахьманца тӀадувха барзкъадаларца, моллагӀа дика хӀама сагӀийна дӀадалар, сагӀа дар, из деза лоархӀачарех да. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الله», лакха вола Даьла, «يباهي ملائكته», цу малейкашта куралла еш, малейкашта куралла ю Дала ший малейкашта, «بالذين», цу нахаца, «يطعمون الطعام من عبيده», ший лаьшта юкъера наха даа хӀама луш, нах чубехаш сагӀа луш, е доацачунна дӀахьош сагӀа луш, дахьманца сагӀа луш бола нах бий, хьажал са лаьш мишта сагӀа лу яхаш, Дала ший малейкашта куралла ю, йоах. Иштта сагӀаца вай мел дийцача, тахан дийца даргдоацаш, сагӀаца болаш бола болх боккха ба. Вай хьалха пӀаьраска дийнашка хьоахадаьд вай дуӀа де дезалга, вай Даьлах кхерар совдаккха дезалга, астагӀфируллахӀ алар совдаккха дезалга. МоллагӀа саго шийна хетар, моттар ца оалаш, дагаваларца, нахаца дагавоалаш хилар, цу хӀаман пайда боккха хилар, из жайнашка хьехаду вайна. Дала Къуръан тӀа йоах: «فبرحمة من الله تعالى، فبرحمة من الله», Даьлера хинна болча къахетамца, «لنت لهم», царца кӀаьда, мерза ва хьо. Яха цу аятагахьа Дала юххе: «وشاورهم», нахаца дагавалалахь, «في الأمر», белхагахьа нахаца дагавалалахь, аьнна, Дала Къуръан тӀа хьехаду. Пайхамара асхьабаша хьехаду, пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, из пайхамар мишта вар аьлча, йоах цар: «ما رأيت أحدا قط كان أكثر مشورة لأصحابه من رسول الله». Пайхамарал дукхагӀа асхьабашта дагавоалаш цхьа саг бӀарга ма вайнавац тхона, йоах. МоллагӀа саго шийна хетар, моттар ца оалаш, нахаца дагаваьлча, нах нийса наькъа тӀа воаккх, наха дикагӀдар хьабелгалдоаккх, тӀаккха шийна ца ховр ца дувцар вайна хете а, Далла гарга ирча да моллагӀа долаш дола къамаьлаш дӀай-хьай кхахьар, доацаш долаш дола хӀама алар а. Дала Къуръан тӀа вайга йоах: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «اتقوا الله», Даьлах кхера, «وقولوا قولا سديدا», нийса дош алалаш, йоах вайга. Дагадеххар ма ала, нийсдар ала, йоах вайга. ЦӀаькха шийна ца ховш дола хӀама хьоахадар. «لقد حرم الله عز وجل النميمة», наха юкъе къамаьл дӀай-хьай кхахьар, доацаш дола къамаьл дӀай-хьай кхахьар, из Дала хьарам даьчарех да. Нагахьа санна из дӀай-хьай кхухьаш долаш дола къамаьл бакъ дале а, хӀана аьлча моастагӀал юкъе даргдолаш дале, цунах а лорале, йоах вайга, бусалба наха юкъе. ГӀийбатах лорале, йоах вайга, ирча къамаьлах лорале, йоах вайга, хоза гӀулакхаца хила, йоах вайга. Цудухьа вай укх маьждиге дехар ма даьдий, хӀанз а ях вай, тӀехьагӀа яхаргда вай, хоза гӀулакхаца хила, юкъера гӀулакх доха ма де, нах хьакхашбаргболаш дола хӀама де йиш яц. Вай вӀаший дукха дезаш хила деза, вай вӀаший мегаш хила деза. КӀезига къам да вай дар. Тхьовра 20 шу хьалха, 30 шу хьалха вай чӀоагӀа барт долаш доллашехьа, Советский Союз ехача, вай барт долаш доллашехьа, чӀоагӀа зулам чудера вай мехка. Мехках даьнна доккха зулам хилар вайна. Тахан вайна юкъера барт бехача, арахьа латташ дола гӀулакхаш сел маьрша доацаш, арахьара моастагӀа тӀатаӀа, масса йолча паччахьалкхенашта юкъе халахетараш латт. МоллагӀа хӀама хьанийсделча арахьа, укх юкъе барт беха хуле, чӀоагӀа вай болх кӀалбусаргба. Цхьаккха хӀаман духьа нах хьакхашбаргбоацаш, наьха барт совбаргбоа, дукхагӀа цу тӀа къамаьл де хьажа деза вай. Дала вӀаший дукха дезар совдоаккхалда вай, вӀаший барт хилар совдоаккхалда вай. ДуӀа де, сагӀа ле, из вай низ ба, из вай герз да, вайга пайхамаро хьадеш дола васкет да из. Дала вайна а бусалба наха тӀа мел боагӀа бала юхатохалба. Дала ший къахетам кӀал совцадолда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со, сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. ملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. أيها المصلون، إن المسلم, бусалба саг, إذا أحسن عبادته, цо Ӏибадат ший хоза дича, وكان سمحا في معاملته, нахаца ше леладеш долча белхашкахь, гӀулакхашкахь из камаьршо йолаш, хоза гӀулакх долаш хилча, آتاه الله تعالى, лакха вола Дала лу цунна, في الدنيا, дунен чухь, من عظيم فضله, ший йоккха йолча камаьршалонах, وجزيل عطائه, ший даларах хозагӀдар. ووفاه أجره, ял хьакхоачаш ю цунга, في الآخرة, къематдийнахь. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: للذين أحسنوا, дика деча наха, في هذه الدنيا, укх дунен чухь, حسنة, дика да шоана. أي, цун маӀан: من أحسن عمله, ший Ӏамал, في الدنيا, дунен чухь хоза яь саг, أحسن الله عز وجل, Дала хоза дергда, إليه, цунна, في الدنيا والآخرة, дунен чухь, къематден чухь Дала цунна юха дика дергда хьона. ومن دعاء المؤمنين, иман долча наха деш долча дуӀанах да-кх, قولهم, цар дош: ربنا, тха Даьла, آتنا, тхона далахь, في الدنيا, дунен чухь, حسنة, дика далахь, وفي الآخرة, къематдийнахьа, حسنة, дика далахь тхона, وقنا عذاب النار, Веза Даьла, жожагӀатен Ӏазапах лораделахь тхо, яхаш, иштта дуӀа деш хиннаб иман дола, имангахь тоабан нах. قال سبحانه, Дала йоах: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يجعل له مخرجا, Дала кӀалхарвала моттиг ергья цунна, йоах. ويرزقه من حيث لا يحتسب, цунна ца моттача оагӀорахьа, цо уйла ца яьча оагӀорахьа Дала рузкъа лургда цунна, йоах. فبتقوى الله تعالى, Даьлах кхерарца, تكثر الأرزاق, Дала рузкъаш дукха ду, وتتيسر الأمور, царна тӀадаьхка латта белхаш атта ду Дала. Даьлах кхерар вай масса долча хӀамах кӀалхардоахаш, Дала масса йолча балханах вайна атто еш бола болх ба из. أيها المصلون، إن الله عز وجل, Веза-Воккха вола АллахӀ, يجازي عباده, ший лаьшта бекхам беш ва из, على أعمالهم, цар Ӏамалашта тӀехьа, في الدنيا, дунен чухь, مع ما يدخره لهم, царна дӀа а дул Дала, من ثواب عظيم في الآخرة, къематдийнахьа кийчбаь, царна дӀабала уллаш къематден маьл ба. Дала йоах Къуръан тӀа: من كان يريد ثواب الدنيا, дунен маьл ловш хинна саг, فعند الله, Далла гарга, ثواب الدنيا, дунен маьл ба шоана, والآخرة, къематден маьл ба шоана. وكان الله, Даьла, سميعا, оаш мел яхаш дола хӀама хозаш ва шоана, بصيرا, оаш хьа мел деш дола хӀама бӀаргагуш ва шоана из. عباد الله، إن الإيمان بالله تعالى, Даьлаца вай иман дилар, имангахьа вай тоадалар, والعمل الصالح, цӀена Ӏамал вай хьаяр, من أعظم ما يعجل الله عز وجل ثوابه في الدنيا, Дала укх дунен чухь сиха вайна маьл хьалуш дола хӀама да шоана из. فإنه, из, يثمر مودة لصاحبه, из цӀена Ӏамал хьаеш вола саг ший новкъосташта, في قلوب الخلق, наьха дега чухь из дукха везар чудоссадеш дола бахьан да шоана из. Ӏа цӀена Ӏамал йой, Дала хьо дукха везар наьха дегашкахь соцадергда хьона. قال تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа, из бакъдеш: إن الذين آمنوا, иман дилла нах, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал хьаеш бола нах, سيجعل لهم الرحمن, Дала, ودا, уж безар Дала дергда хьона, أي, цун маӀан, محبة عند الناس في الدنيا, дунен чухь наха гарга уж дукха безар Дала дергда хьона, йоах. قال بعض العلماء, Ӏаламнаха цхьачар йоах: ما أقبل عبد بقلبه, Даьла лай Далла тӀавийрза ма вац шоана, إلى الله سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, Далла тӀа ма верзац шоана, إلا أقبل الله, Дала тӀадерзадеш мара, بقلوب المؤمنين إليه, иман диллача наьха дегаш Дала цунна тӀадерзадеш мара. حتى يرزقه مودتهم, наха везар цунна рузкъ луш мара, ورحمتهم, цу наьха къахетам, наха из везар цунна луш мара. Цудухьа вай Далла тӀадерзарца вай вӀаший дукха дезар совдоаккхаш дола бахьан да из. ومن عاجل ثمرات الإيمان, иман хьалотбеш, из иман хьахулташ бола сом сиха хьахултар, والعمل الصالح, из Ӏа цӀена Ӏамал йича, хьа иман Ӏа тоадича, сиха хьагучабоалаш бола сом, цунах хьона хьабоалаш бола пайда малагӀа ба? إجابة الدعاء, Ӏа деш долча дуӀан Дала жоп дел хьона, йоах. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: ويستجيب الذين آمنوا, иман диллача наха жоп лургда, йоах Дала, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал еча наха жоп лургда. ويزيدهم من فضله, Дала ший камаьршалонах кхы а совбоахаргба уж, йоах Дала. Дала цар дуӀан жоп лу яха маӀан да цун. فيعطيهم من خير الدنيا, дунен дикагӀдар лургда царна, ما لم يسألوه إياه, Даьлагара цар хьа а ца дехаш, царна деха дагадеха доацаш дола дика Дала хьалургда царна, йоах, цар цӀена Ӏамал хьайой. Дала цӀена Ӏамал ечарех вай долда. أيها المؤمنون، إن من أخلص لله تعالى في عمله, ше хьадеш дола хӀама Даьла духьа цӀена хьадеш вола саг, نجاه سبحانه, Дала кӀалхарвоаккхаргва шоана из, عند الشدائد, цунга хало еча. МоллагӀа хало вайга йоагӀе, Дала кӀалхардоахаргда вай, вай Ӏамалагахьа Даьла духьа цӀена Ӏамал еш вай, Ӏамал хьаеш дале. وبالإكثار من نوافل, суннат Ӏамал вай дукха ярца, ينال المؤمن في الدنيا, муъмино, иман дилла саг дунен чухь кхоач, محبة الله تعالى وعنايته, Далла везар кхоач цунга, Дала лоравер кхоач цунга. وحفظه ورعايته, Дала лоравергва из, Дала теркам бергба цунца, цӀена Ӏамал яр цо бахьанце, суннат Ӏамал еш, суннат Ӏамал цо дукха яр бахьанце. Элчано йоах: إن الله, Дала йоах яхаш къудси хьадис да-кх ер: وما يزال عبدي, са лай дӀавалац хьона, يتقرب إلي, сона хьагаргавоагӀаш хилар, بالنوافل, суннаташца, حتى أحبه, из дукха сона веза валлалца. Из суннат Ӏамал еш сона из хьагарга воагӀаш хилча, из дукха везалу хьона сона. فإذا أحببته, сона из дукха веза валча, كنت سمعه, цун лерг, цун хьахазар хул хьона со, الذي يسمع به, шийца цо ладувгӀаш дола. وبصره الذي, из бӀарг хул со, يبصر به, цун бӀаргагуш бола. ويده التي يبطش بها, цун кулг хул со, ورجله التي يمشي بها, ког хиле, из дӀа-хьа вуг аз, وإن سألني, согара цо дехе, لأعطينه, цунна даллане лургда аз, йоах Дала. ولئن استعاذني, согара цо лоравар дехе, لأعيذنه, из лоравергва аз, йоах. Иштта болх ба цӀена Ӏамал вай еш хилар, цӀена Ӏамалгахьа вай, суннат Ӏамалгахьа вай совдоалаш хилар. عباد الله، إن التواضع, вай вӀаший хьоастадалар, لله تعالى, Даьла духьа, سبب لرفعة الإنسان في الدنيا, дунен чухь вай хьалаайдар бахьан да из, وعلو شأنه ومكانته, вай моттиг, вай болх лакхбоаккхаш дола бахьан да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما تواضع أحد لله, цхьа саг Даьла духьа хьоаста ма венна вац шоана, إلا رفعه الله, Дала из хьалаайвеш мара. أي يرفعه سبحانه في الدنيا, Дала дунен чу хьалаайву из. ويثبت له في قلوب, наьха дегашкахь منزلة, цун моттиг хул, наха дукха везалу из. ويعلي عند الناس شأنه, наха гарга цун болх лакхбоал шоана. ويجل مكانه, цун моттиг сий долаш хул шоана. Вай вӀаший хьоастадаларца, саг ӀотаӀарца Дала лакхвоаккхаш мара ӀотаӀаргвац, йоах. ومن الأعمال الصالحات, цӀенача Ӏамалех, التي يعجل الله عز وجل لصاحبها الأجر, Дала вайна маьл хьалуш, في الدنيا, дунен чу Дала вайна маьл хьалуш йола Ӏамал малагӀа я? الصدقة, сагӀа далар, والإنفاق, тхьовра вай аьннача беса, из сагӀа дӀадалар. Дала Къуръан тӀа йоах: وما أنفقتم, оаш сагӀа дӀалой, من شيء, хӀама, فهو يخلفه, цо тӀехьале ергья шоана, Дала из дикан долаш корадайтаргда шоана. عباد الله، إن المسلم, бусалба саг, إذا أحسن عبادته, ший Ӏибадат цо хоза дича, آتاه الله في الدنيا, Дала дунен чу лургда цунна, من عظيم فضله, ший камаьршалонах йоккхагӀъяр лургья аьнна, аьннадар-кх вай тхьовра хьадолалуча хана. Тахан вай Ӏибадат хоза дой, вай вӀаший леладеш дола гӀулакхаш хоза дой, Дала вайна хьалуш йола камаьршало совйоаккхаш, къахетам совбоаккхаш, Дала ший камаьршало гучайоаккхаргья вайна тӀа. Цудухьа салихӀинаш болаш болча наха деш дола дуӀа цӀаькханахьа хьоахаду: فاكتب لنا في هذه الدنيا حسنة, укх дунен чу дика язде тхона, Везан Даьла, яхаш хиннад цар. Везан Даьла, дунен чу дика да тхона, ахарта ден чу дика да тхона, яхаш дуӀаш деш хиннад цар. Пайхамаро дукха даь дуӀа да из: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Везан Даьла, дунен чу дика да, къематден чу дика да, жожагӀатенах лораде тхо, яхаш. Хьал цу дуӀанца дийнахьа дуӀа совдаккха, бийсан ха яхача дуӀа совдаккха, сагӀа далар совдаккха, вӀаший хьоастадалар совдаккха, вӀаший ӀотаӀар совдаккха, цу хӀаманца Дала вайна тӀайоагӀаш мел йола, тӀаена мел латта сагото дӀа а елаш, Дала ший камаьршалонца совдоахаргда вай. Дала вай мехка а, бусалба нах мел бахача мехка а сагото дӀайоаккхийла. Дала вӀаший дукха безаш совдоахалда бусалба наха. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.